Allar arefin ókkole formadde, e nizor gór feli zitará musafirir maze giyé goi, Malaysiar maze giyé goi, ar nizor hósom giyé goi, nizor bái giyé goi, nizor baf giyé goi, ar nizor zi giyé goi, nizor zi giyé goi, hoillar tukura zi giyé goi. Itará e zagar maze musafir, musafir. مسافر هر کجا باشد، وطن را یاد می‌دارم، چون بلبل در قفس باشد، که من را یاد می‌دارم. Musafir háñttala bildinor maze kurmater fulo háile, ar tucúkader gadin maze táileyó, nizor góror hotá monot uçé, nizor decor hotá monot uçé, nizor mirbongor hotá monot uçé. Ke uçé ki no uçé de? Añár Mahamud Corif báiye boyan goijjé de gelle furúa. Ó bái, mure mun zaile, ó bái, keéngorí miribong, aññí mottú yián sinta ói zagói. Ó bái, dunúa mura seçé, uggúa zirin maze tuáñrare felai raikké de, dunúa mura, ó bái. Ene, atikka boro boiyar báile zodi ke boiyar tuáñ gole ai, beggún na ze undur bacó am bacibó. Óne naki no ze? Halakan maze de de zor, héndilla zor dile murar faní foriyóre manúic beggún nac ói zaibó goi. Endilla ekkán zurir bútore báiyain ókkol, Allah pak forwardigare, Allah taallar kuduruti sokole buzonot bari. Allah taala dilo gori Ruang cóor thikana. Allar nam loi añára gaiyum Ruáingga torana. Foida hondol kula dain, fuge asé ar to dain. Ore dukke sukke roye tara, buzi asol thikana. Allar nam loi añára gaiyum Ruáingga torana. Ebbe ceeror akéri issá hoi. Fugor cima camdar cóor, fosim cima nafor cóor. Ó bái, mazi gorí Ruang cóor dhekai dilam cimana. Allar nam loi añára gaiyum Ruáingga torana. Ó bái, Allar kuduruti añára buzi no faijjum. Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allar nara dibálla, Allar daze tokbir dibálla, ilahi kalimatullah, hayaye dinore goribálla. Allah Miribongor diyan maze, aziya tamam Racom Manga óite Miribongor diyan maze 33 bar accíl buli hoór. Beggúnore hótom gori di, Allah Miribong farare, Allah pak forwardigarottú, Allar nam doribálla, azan dibálla, Allar pak hotá boyan dibálla, Allattún ador laiggé de, añárare iyót banaiyé de Allara. Óne naki no ze? E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, aziya endilla ekkán zirir maze onora muhabbot loi roiyó de báiyain. Etolla مسافر هر کجا باشد، وطن را یاد می‌دارم، چو بلبل در قفس باشد، که من را یاد می‌دارم. Musafir háñttala bildinot táileyó, ó báiyain, nizor góror hotá monot uçé. Óne naki no ze? Aziya hoti zabe gom musafirit tái baade yó, nizor Miribongalla ador lage de, fet fure de Allah. Ek bissa gusso 13,000 óiye, gorib maincé hái fare né no fare, hoi no fare ma. Óne, aziya uggúa gorur mela di, aziya ekkán asé, fatiya diyóre dinor maze, mar boicca, bafor boicca, egana guccíre hawai. Ar dinor maze fatiya waz fora, ratiya diyóre, tamam manúic beggúnore suafor baki banaibálla bout durottú ekkán mojlis kaim goijjé, foro alhamdulillah. Hoti zabe gomottí hondilla zulaigge hoó zane, سب تمنا دل سے رخصت ہو گیا، ایک تمنا دل میں باقی رہ گیا۔ Ó, dilottú bout arzu ókkol fura óiye de táibo, ze ekkán arzu dilor bútore roi giyé goi, ó báiyain, aziya ekkán waz fora dibálla, mela habaibálla. Allaye yiánor maze tin elakar ulama keram dola gorí, Allah pak forwardigare aziya mojlis yiánore kaim gora óiye, foro alhamdulillah. Allah hoiya funiya beggúnore amol goríbálla Allah taala toufik dan gorouk. Ó moloi sáb ókkol, onora noiya waz no zano naki? Corab háile hoto gom lage, ekka samma samma matá gura. Udin mana, son bazaile hoto gom lage, aye taye ulai de. 90 bosór buijjó to gúmottú fal mari mari uçé. Keén hoó ze, soónor maze Bormar cagana dile nabalega maiyafuain fal mare, neittuwa de ónallar keén. Hoicca hoicca fuain fal mare boutuwa de. Keén gom lage? Onorá iín keén mana goróra? Onoráre sandá yó dilam buli hoór, cúkuriya yó goillá. Ehón de aze cúkuriya goríba de, ehón borkoriya loiyóre ki hotá hoó de? Hoó né náki nohoó de? Musolman. در زبانی توبه کردن شیوهٔ پیغمبری، در زبانی توبه کردن شیوهٔ پیغمبری، وقت پیر گرگ و ظالم می‌شود پرهیزگاری. Ó juwan ókkol, juwan hale Allaré dhoron, juwan hale guná nogoron, juwan hale touba goron, cewaye poigambori. Iín bóle poigambor ókkolor hásiyot. در زبانی کن ریاضت گر تجھے منظور ہے، چند روزہ غم لیا پھر عمر بھر مسرور ہے۔ Ó báiyain, juwan hale Allaré razi gor. Ó maiyafua, maiyafua, maa boin. Ó juwan báiyain, juwan hale Allaré razi gor, Allaré razi gor. چند روزہ غم لیا پھر عمر بھر مسرور ہے۔ Hoekkán din ferecan laibo de, son bazai nofaille, git gaiyóre biya gorí nofaille ferecan laibo. Murdar góror maze biya óiye de ne, en hoibo, bout dhoilla hoibo, iín añí bite cán gorí zaiyum. چند روزہ غم لیا پھر عمر بھر مسرور ہے۔ Hoek din na ferecani gor, tor abadul abad tui cánti táit faribi, kúci táit faribi. Faribo ki nofaribo de? Moloi sáb de, onorá enken hotá ya. Ebbe nomaz, nomaz, ruza, ruza, ebbe hoót ken roila ya? Keén hotá bái? Alem ulama ókkole hoite hoite, واعظ گوئی کرتے کرتے درد سینہ ہو گیا، واعظ گوئی کرتے کرتے درد سینہ ہو گیا، واعظ سن کر سب مسلمان بے ہدایت بن گیا۔ Waz hoite hoite ulamaye keram ókkolor sinar maze dord ói zargói. Zeto waz gore, eto manúic nuan no gore. Kiyólla e bái? Waz nosiyot fúna fore de kiyólla? Ó fua hoó zai, ei kesa, tui ketta kiyólla ói zargói, waz ekkunottú gorí fella né? Uzu ói zakse na? Sóde muúntu boiccós, Allah ore tuakkol, tui yó hobi ya. Ó ma muúntu boile óibar, de moloi sáb óibar na re de. Dehón ne burá buri nuaiyé de. Ulamaye keram ókkole e hotá iín hoi hoi ke roiye bái. Ó báiyain, dhoóñr manúic ókkol zai, dhoóñr ókkol. Allar nobiye hádis córifor maze formaiye, "ألا كلكم راع، ألا كلكم راع." Nesabor kitabor maze asé hádis ibá. Hóbordar, húciyar. "كلكم راع", tuáñra beggúnore Allaye negaban banaiye, soroiya banaiye. "وكلكم مسؤول عن رعيته." Tuáñra beggúnore sual goribo, tuáñra keéngori soraiyos. Sorar mesal loi dilo, zendilla guruf fuaye guru soraito zaile, fen no boille girostóye hoó ne no hoó? E, hoçé soraiyos, gurur fen no bore. Fet boijje, hoçé soraiyos, Allah dile guru tultula gori fet boijje. Hoó ne naki no hoó? Yá yó girose soroiya guruf fuare zendilla fusar gore, Allaye tuáñre yó endilla fusar goribo. Miribong fara yíanor maze ítara ehón Raingú dhoóñr manúic asé de yar uwá gotha. Ítara ho bosóror boc? 52 bosór ne 3 bosóror hoilé malla tarár boc. 52 bosór 3 bosóror age fara yíanor ruwa suguri honnúa accíl? Fara yíanor gotha honnúa accíl? Fara yíanor zaidhoóñr honnúa accíl? Yíanor boro honnúa accíl? Ar zaga yían añára samain deháitte none. Ruáingar age Rakháin nái, tattí samain monot nái hoitte none. Añárar age Rakháin accíl hoitte none. Yá dóra accíl de musolman iín. La, foro, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. E kalmawala musolman iínor hefazotor zimmadari, dhoóñr ali, hókumot, ehón goródde ítarar ottót accíl né? Accíl né bái? No accíl. Allah dile asté asté aite aite, cúre faile aite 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 Allar rahámot ehón Muhammod Kasim, Muhammod Corif bái, Sóiyot Amin bái, Temmong hoilé fán lage. Temmong hoilé añáttu Temmong hoó fán lage. Etolla Sóiyot Amin bái hoiddé. Sóiyot Amin bái, aró báiyaindor nam no zanir. Allah dile ehón ehón ore bútottu bóri beggún asé Allah dile. Onorar átor maze Allaye rastri diye, onorar átot hókumot diye, onorar átot ain diye, kanun diye, diye ki no de? Onora Allaye sual goribo, e Muhammod Kasim, hát tobka asman, hát tobka zobin ek pallat dile, kolma córifore arek pallat dile, kolma córifor uzon bari óibo, óibo né naki no óibo? Óibo né? Accá. Hát tobka asman adde zobin ek pallat dile, kolma córif arek pallat dile, kolma córifor uzon bari óibo. Tamam duniyai beggúne hoódde, suci hoódde, maiyafua ibáre raza dibálla. Mogor e decór maze zeggúa cai sene kú budi bainde, íbaye hoiyé de no dibálla. Híbaye no dibálla hoiyé de beggúne dito hoódde di farer né? Farer né? No fare. Yá yó Miri Rohingyar hotá beggúne pallat de. Añár bái Muhammod Kasim, añár mou Abdur Rahman Gaisari rahmatullah alai hoito mone hoó attún, fulic kode ekkene endilla nekkara de dindar añárar mamlar maze accíl. Fulicor bútore ekkene endilla nekkara de dindar accíl. Allaye íbar zamai zi, íbar fuain sain nosol beggúnore Allah dindar banouk. Ó báiyain, aziya fulicor zamai, zibá niki Muhammod Kasim buli hoór farar boro, íbaye hotá hoódde yían ek pallat do, Miri Rohingya beggúne hotá hoódde yían ek pallat do. Har falda bari óibo? Har falda bari óibo? Muhammod Kasimor falda bari óibo, falla. Yá to ba, óre uggúa asé de uggúa palimen hoódde uggúa. Eçé farat uggúa palimen nái né? Palimenor maze zitara saimur e mu beggúneri. Hítara hoibo de hotá une pallat do 10 zone. Añárar Miri Rohingya beggúne hoiyum de hotá une pallat do. Har falda bari óibo bái? Har falda bari óibo? Ítarar falda bari no óibo né, kau yal do na? Ítarar falda bari no óibo né? Aziya tuáñrare Allaye endilla powerful banaiye. Sinor power añár Miri Bongot no háribo. Amerikanor bitu añár Miri Bongot no háribo. Háribo né? Tar hono bitu no háribo. Añárar faijja dhoóñr maincór bitu añárar uore háribo. Háribo né? Añárar farar dhoóñr maincé bitu maille háribo. Soón no bazai no baza foribo. Gin no gai no ga foribo. Natto no nasi no nasa foribo. Faijja thiya nomaz fora foribo. Foribo hámaha fora foribo. Foribo né no foribo? Miri Bongor farattú bar mikká no niyoli dak diya baiye no niyala foribo. Miri Rohingya beggúnor hotá ek pallat dile, hítara palimen wala ókkolor hotá ek pallat dile. Palimen hoile buzó to né? Semur emu tara biyai juai ora aladri kejiri tejiri barak gorer de nai. Ítara no táito hono barak gori dito. Zone boska uggúa uggúa loi ere mura gori dito, maramari diya háiya no óito né? Óito né de? Ítara u sommu barak gori no táito. Uite hoóde mottú fuain beci, tui more tin boska diya foribo. Uite hoóde more ekka hajira niza. Ite hoóde more dui boska diya foribo, maramari óito né naki no óito ze? Gorbo miro sokko diro musher ador bane kun, ituni arkani doulot mulker awoi rare kun. Kengo bái? Gurbo amiro, bilare zodi ze amir sáb bana, kuttare zodi ze uzir bana, keén hoó ze undurore zodi ze dorowan bana, dec iyan táibo né? Táibo né? Gorbo miro sokko diro mushera dorobane kun, ituni arkane doulot mulker awoi rane kun. Ei lidar in no táile, palimen in no táile, farar hísabe. Tóile añára beggún bilayator kuñir loi undur loi lora lori diye fangori fana ói no zaitam gori. Allahu Akbar. Allah kobul gorouk añár Miri Bongor dhoóñr bái ókkolore. Endila subur maze Rengun no zargói. Endila subur maze añár báiyaindore feli no zargói. Añár maa boinaindor izzotor uore hefazotolla buli rogi goi disi bidori. Noóile tará felin ekkán ekkán loi zaile ar noóile fare. Fare ki no fare ze? Tóile musolman bái bondú ól, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis corifor maze formar, "Qala kullukum ra'in, kullukum mas'ulun an ri'ayatihi." Añí beggúnore soroiya banaiyí, beggúnore sual goijjum, tui keéngorí soraiyós buli. Ó Miri Bongor dhoóñr manúic, aikká burutú nozor goró, koumore laze thíng gorí no fare, rocimana dukkót fori giyói. Rifuzi kemp hozin mullukor maze leila gorí 24 mana merba dolbanot fori giyé goi. Onora 640 gór Allah dile hátar bútore asé báiyain. Allah dile faijjó yó góror no góror buli hoi diyó no. Yar bade yó báiyain, ze niki sound bazana loi, gana bazana loiyóre biya cádir maze runok gorer. Inore thík gorí belai kucíc gora foribó ki no foribó ze? Ó Allah, subhanallah. Añí Kuranor ayat hoiyí de, íba loi cán gorí zai. Morot fuainde no fare de, maiyafuain dólla. Morot fuainde kiyólla no fare de? Morot fuainde fottí cúkkurbaré jumat za. Morot fuainde corma. Morot fuainde alem ulama loi mulakot gore. Alem ulama hoibo buli morot fuainde corma. Óile naki no ze? Morot fuainde edún guná goríballa toiyar nai. Edún bazi uzi goríballa toiyar nai. Mogor maiyafualla no fare de. Kalla no fare de bái? Añár maa boinain ókkole no fare de, ekkán mesal buzó. Ek bóle guru sorainna fuain hodún guru sorar. Ere maze bóle háf uggúa de asé, les loi holla loi hoijja bazaiye. Halla hoijja bazaiye re bái? Les loiyóre holla loi hoijja bazaiye. Hollaye hoódde lesore, lese hoódde hollare, "Ó holla, tui de asé añçor de añáttu kuwai no lar." Hoódde ken? Tui hoódde endilla beha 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 kella añços? Ken hoódde bái? Tui endilla beha beha kella añços? Afe hoódde añáttu théng nai. Añí endilla beha sain no maille maincé dóri felibo. Ki no maille ó bái? E fua ekká sa, gura fua ken duror? Hadirat boi. Há? Añí beha sain no maille añáre maincé dóri felibo. Ar hudu zai no fare, hudu zaile keén goribo? Sola no za, no sole. Ar zeto beha dure, eto sole. Lese hoódde lamba hotá no hois. Tor hotá loi bout din soillós, hoekkán din añár hotá loi sola foribo. Hoódde ki re beça? Hoódde uzu uzu añár. Hoódde no aittum. Hoódde no aille tore bát háito no diyum. No aille keén goribo de? Tore azar háito no diyum. Hoódde keén gori? Hoódde añár lesor maze nogol asé. Lesor maze ki asé? Nogol asé. Hoódde nogol mari diyum. Ela afe itar hotá no dóri beha zaile nogol mari ere. Tóile nogol maille abar duri no fare. Hoi hottó uaiccar óiye. Ar lelloi horai no fari. Lesore hoódde tóile bái tora sizan loi añár said de tora. Keén hoódde? Tora sizan loi za. Ó bái lesora sizan loi uzu uzu ficcá zar. Goru sorainna fuainde dekké. Hoódde fua, hoódde af, fuain ikká ikká yó. Af uggúa hoódde fua loi di sai. Hoódde hoiya, hoódde sai ikká uzu uzu hoódde lelloi añçer de. Aiyóre ailla suma loi mari, ekkuare cetta. Keén hoódde? E háfi bái ókkol uggúa biyang loi dustó goijjé de asé, ki asé de? Biyangore thíkana diyé. Te honnot ta de. Biyangor dustór mulakot goittó aiccé de, ere saá de. Háfe be uzu. Ó mare. Biyangga hoódde kiyá ki re? Mor dustó de zindigir maze endilla uzu no táke. Hámica mui aile sabbot tala fon. Mor dustó aijja engori ká uzu giyé babba. Zaiyóre kúb mata caiye, no háre, ar no lore. Dhake zai fúñi saádde singa bai cúre. Kiyá, mori giyé. Aró goru sorainna fuainde goru gú hudún diye, hoódde goru gú dile lesor maze ziyata ói zagói. Hono ziyata ói de hotá niya. Baijja hótom gori bade goru gú diye. Ya yó mere muhtaram dustó buzurgó, ó morot fuain ókkol, añárar les óile maiyafua, añára óilam de holla, óine naki no ze? Aziya hollar hotá loi no soli, lesor hotá loi sola forer, no solile lese nokol marer. En goitte goitte lesore zettór maze solibálla hoilam, Allah dile lese dade mocora gori, talto báiyader, zamaiyader biyai di beçai dhoóñr dhoóñr sóndo guani. Allah dile nicá bái, maila moron nasa diye. Ó báiyain, ze nasa nasir, ze ham gorir, inor zoriya onora nase diya, yiánor uzu uzu zaiyóre ekká asmanor uzu saiyó na. Yiánor uzu uzu, ya uikká nase uwa. Añí ikká feca goittó gelam de, ore marar din osombob. Tuwa fura. Hakikotor maze aijja dhoóñr maincóre ki hoó boittó hoi faro né? Dhoóñr maincé bóle mana goré. Aññí Maácor ibáre hoiyí de uijja. Aññí de tuñí itaré biyar mazé mana goijjó de no, hoó de. Tin din, sair din kúci gorí baade, fisór din mana goijjé. Ín keén hoiyé de hoói faro né? Ó fut, añárar fuañláre diyó. Diyó óile mui cúrai loim. Diyó óile keéngorí? Mui cúrai loim. Itarár mazé kési diba de ubaiyé cúrai loiyé. Allah rahámot gorók. Ar ek raigga asé mani goittó saiyé de guná gorí no fare. Mana goijjé de uwa. Mana mainné.